Kuando el rey Nimrod al kampo salia, mirava en el sielo i en la estreyeria, vido una luz santa en la djuderia, ke avia de naser Abraham Avinu. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Hola, mi querido público de Buenos Aires, Argentina. Es una alegría estar con ustedes el día 26 de abril en el Auditorio Amihai, presentando Novos Mares, el perkurso de mi alma que empieza en Alepo, Siria, pasa por Sefarad y llega hasta Olinda, en Brasil. Los espero. Shalom, salam, chao, chao. Abraham Avinu, padre kerido,